today is a quantum field immersion of sacred power reset. 今日は、量子場にどっぷり入って神聖なパワーをリセットするってことをやっていきます。But at the same time, to be aware of your timeline and your current evolutionary status. This is the analysis that is required. そして、同時に今現在の自分のタイムラインと、進化の段階についてよく分析する必要がありますね。ここが分析の部分です。And often we are not aware of our possibilities, not aware of our inability to travel deeper, to travel more authentically, to travel more magically. そして私たちは自分の可能性をよく知らない時があります。また、もっと深いところに、嘘偽りなく魔法のように入っていける能力についても知らないことがあります。And of course, our dream is to see quantum fields and activate in our existence. もちろん私たちは量子場をちゃんと見たい。そして生き生きと生きたいと、そういう生活の中で量子場を活性化させたいと思いますが、to create the dream of sacred destiny, to create the dream of sacred love. そして聖なる運命、聖なる愛という夢を実現させたいと思っています。This is also intrinsic to your destiny. これもすべてあなたの運命と深い関わりがあるからです。And again, we move out of the kind of spiritual protocol and practice that is manipulative. ここでも人を操作して操るようなスピリチュアルなやり方やプロトコルからは離れましょう。And again, an orchestration. So we must prime ourselves to truly listen. これも操作ですからね。ですから本当の意味で耳を傾けられるように練習する必要があります。And these are intro teachings to the fundamentals of life vision, of all metaphysics trainings. 今話していることはいわゆる序章となるトレーニングですね。ライフビジョンや他のメタフィジカルのトレーニングすべての序章となります。And the kind of quantum field initiation that includes all forms of channeling and intuitive arts. また、すべてのチャネリングの形態や直感を使った技法に必要な量子場を与えてくれます。I see channeling as time travel. It is an intelligence accelerator. チャネリングはタイムトラベルであると私は思っています。また知性を加速してくれるものであるとも思っています。And this is when we know the true caliber of our channeling abilities, because we would indeed see extraordinary, revolutionary change in our existence if we were truly trained to channel. 本当にちゃんとしたトレーニングを受けてチャネリングしていたら、自分自身の生活、生き方も抜本的に変わりますので、それでチャネリングできているかどうかがわかります。So, we have to become more aware of the protocol that's required, how extensive, technically, spiritual education is. ですから、どんなプロトコルが必要で、スピリチュアルな教育とはどんなに幅広いものかどうか理解しておく必要があります。And in genuine protocol, it is a science that indeed impacts our existence and impacts humanity. そして本物のプロトコルというものは私たち自身や人類全体に影響を与えるような、幅広い、科学的なものです。Trauma reset then becomes an extraordinary tool in assisting the evolution of the planet. またトラウマをリセットすることで地球の進化を大いに助けるようなことが起きます。Take a deep breath. 息を大きく吸いましょう。
when we immerse and sit in an access of a new gateway, 新しいゲートの軸の中にしっかり座ってそこに没入すると、we are channeling time dimensions intelligence. それはチャネリングすることと同じですね。時間や次元や知性をチャネリングすることになります。That is the signature of the geometry and structure and gateways of an evolutionary universe. それが幾何学の特徴であり、そして進化する宇宙の特徴と枠組みであります。May you be illuminated with light. あなたが光でいっぱい照らされますように。As you are primed to reset, recalibrate, and purify. あなたは今リセットされ、再編成され、浄化するために、浄化する準備をされています。May you sit in the silence of profound wound weaving. 今この静けさの中で深い傷の縫合が行われています。And don't be tempted to activity. 何かをしようという誘惑に負けないでください。It's only here that we can truly analyze our status and accept and acknowledge it. この状態で初めて自分の状態を見て、それを自覚して受け入れることができます。Breathe 呼吸 as し you て、come into self-realization, self-awareness, self-reflection. あなたは今自分に気づき、自覚をしながら内省しているところです。And when we travel with stillness, この静かな状態の中で旅をすると、we may understand the signature of our frequency, which is time. その時、自分の波動の特徴を知ることができるでしょう。それは時間そのものです。The signature of the wound influence. また、傷がどんなもので、どんな影響を及ぼしているかわかるでしょう。And the programs of ancestors, the programs of your cultural collective. また、先祖のプログラムや日本全体の文化の集合的なプログラムを感じるでしょう。When we still and we travel to listen, 静かになって、そして耳を傾けるために旅を始めると、we finally know the fractals of ourselves that we need to heal are often the projections we deny are part of our healing process. その時、自分の中のいろんなかけらやフラクタルは、自分が投影しているもの、また自分が否定しているからこそ、フラクタルとして自分から切り離されたものであるということに気がつくでしょう。We are intrinsically connected, and yet we are purposefully disconnected. 私たちはもともと私たちは互いにつながっていますが、でも、意図的に切り離されてもいます。And again, we're going to use the breath and we're going to travel into ourselves. もう一度呼吸しながら自分の中へと旅していきましょう。It may be that you are massively persuaded, manipulated by another individual's timeline. あなたは別の誰かのタイムラインに大きく影響を受けたり、操られているかもしれません。It may be that you are massively
persuaded by an ancestral program. あなたは先祖のプログラムや刷り込みに、大きく影響を受けているかもしれません。That program is a frequency. That program is a timeline. そのプログラムは一つの波動であり、タイムラインでもあります。Be aware of impressions. Be aware of visions. Be aware of unusual reflections, unusual data. いろんな感覚や印象に気づいてください。ビジョンや普段はない珍しい情報やデータがあれば、それにも気がつきましょう。And although we may all be following protocol, we will each be experiencing this soul work in a unique and individual way. 今みんなで同じプロトコルをやっていますが、この魂のワークは一人一人にとってユニークで、そして個性的なものです。Because the relevance of the frequency of your wound and your existence is encrypted with all your life experiences. っていうのはあなたの存在そのものやあなたの傷の周波数にはこれまでのすべての人生体験が入っています。And all of your potential experiences should you utilize your free will in a conscious way. そしてもしあなたが意識的に自由意志を使ったら、すべての可能性としての体験もそこにあります。This is why quantum field is extraordinarily important in your training to move through new gateways of reality. ですから新しい現実のゲートに入るためには、ここで量子場が非常に大事になってきます。And again, move into the axis, もう一度 slowly through the head. 自分の軸の中に入ってゆっくりと頭の中を降りていって And act as a witness to the frequencies you uncover in your own soul work. でこのソウルワーク、魂の中でさまざまな周波数や波動を発掘すると思います。それを淡々と目撃してください。And of course, it is an intelligence that you may have not used in defining yourself before. もちろんそれは一つの知性なんですが、あなたはそれまでその知性を自分のものとして感じてこなかったかもしれません。It may have not been used, engaged with enough before. それはこれまであなたが十分に使っていなかった、活用していなかったものだと思います。And this must become your protocol for your own practice and long-term practice. この練習法は、あなた自身がご自分で練習するときもやってくださいね。長期的にやりましょう。Or you will remain in a singular timeline. そうではないと、たった一つの、単一的なタイムラインの中にいたままです。With sanctions and restrictions placed upon your evolution. すると、あなたの進化が、いろんな意味で制限されるでしょう。This is intrinsic to understanding the nature of quantum field, the nature of ascension. これは量子場やアセンションの性質を理解する上でも非常に大事です。We need an ultimate quantum shift, reset, so we can construct or activate new gateways of time. ここでは量子的なシフトとリセットが必要です。そうすれば新しい時間のゲートを開いて活性化させることができます。And of course, our evolution is, of course, a very careful reality structure that
has secure gateways that do not permit entry and evolution if your inner work has not been completed. しかし、進化というのも非常に丁寧に作られた現実の構造です。そして、ちゃんとした、そのゲートは守られているので、あなたが十分にインナーワークをしたり、内省してなければ、そこに入っていくことはできません。And for those of you who are interested in more complete advanced training, 2022 will take you through deeper gateways of training protocols. もし、さらに、先進的なトレーニングに興味がある方は、2022年により深いゲートのトレーニングを行う予定です。We have to be trained extraordinarily well so that we are encrypted and we are fully protected in these unprecedented times. というのは、今は未曾有の時代なので、非常に、ちゃんとしたトレーニングが必要ですね。ちゃんと暗号化されて、そしてトレーニングによって守られる必要があります。Now, the teachings are being delivered as I'm analyzing your field and your reality status. 私は今、皆さんの、エネルギー場と、現実のステータスを、現実の状態を見ています。そうしながら教えも伝えています。There is a current frequency disruption, contamination in the third dimensional timeline as the archaic and toxic facet of patriarchy is excessively affecting the evolution of humanity. 今、波動が非常に乱れて、そして汚されているところですね。三次元的なタイムラインの中で。というのは昔からあった有害な男尊女卑の家父長的な現実が今、人類の進化を阻もうとしています。Some of you will have a high spectrum of sensitivity as regards to this, and this is where you need extensive training and protocol for empowerment and for protection. こうしたことに非常に敏感な人もこの中にいますから、ちゃんと自分の力を得て、自分の力を発揮して、そして守られるためにも幅広いトレーニングとプロトコルが必要です。